Þróttur við lið Blika í toppsætum deildarinnar en Valskonur fóru í Garðabæinn í gær og unnu 2-0 sigur á Stjörnunni. Mist Edvarsdóttir kom Val yfir í fyrri hálfleik og Arna Sif Ásgrímsdóttir kláraði svo leikinn snemma í síðari hálfleik. Sannfærandi hjá meistarakandidátum Vals. Breiðablík fekk sinn gamla leikmann Alexandru Jóhannsdóttur á láni og dögunum og Alexandra stimplaði sig strax inn í liðið með því að skora snemma leiks. Hildur Antonsdóttir bætti öðru marki við fyrir hálfleik og sama var upp á teiningnum í síðari hálfleik þar sem að Blikar skoruðu 2 mörk. Þau skoruðu Heidís Liljardóttir og Karen María Sigurgeirsdóttir. 4-0, loka töl. Þessi þekki eiginlega allar stelpunnar í liðinu og búin að spila með þeim áður. Þannig að þetta var bara eins og að koma heim. Og þetta þá með EM í huga eða hver er svona aðal ástæðan fyrir að þú ákveður að koma heim úr öllum mennsku hérna á þessum landi? Afturelding er svo komin á blað eftir 2-1 sigur í Keflavík. Heimakonur byrjuðu reynda betur því að Anítalinn Danielsdóttir kom þeim yfir á 14. mínútu. Lokakafli fyrir hálfleiks var aftur á móti frábær hjá gestunum. Solveig Jóhannesdóttir Larsen jafnaði metin á 37. mínútu og Kristína Klara Settuls kom Afturheldingu yfir 2 mínútu fyrir hlé og það reyndist vera sigurmark leiksins. Jafnræði var með liðunum lengi vel, bæði lið fengu sín færi en markaraust var þegar flauta var til leikhlés. Það dró svo til tíðinda stund af fjórðungi fyrir leikslok, er brotið var á markamaskinunni Brennul og Vera. Brennast leik sjálf á punktinu og skoraði þó svo að Harpa Jóhannsdóttir hafði kastað sér í rétt horn, en þetta reyndist vera eina mark leiksins, Selfoss. En í Vestmannaeyjum tók IBF móti Þrótti. Eyjakonur komu sér í forystu eftir rúman hálftíma leik. Kristín Erna Sigurlásdóttir var búin að skapa mikla hættu í kringum mark gestanna og átti hún svo undirbúningin að fyrsta markinu. Hún fann Amiru Hussein sem skoraði. 1-0 var staðan í hálfleik en það var heldur vindasamt í Vestmannaeyjum í dag. IBF var í forystu lunga á síðara hálfleik en á 79. mínútu tókst Þrótti að jafna leikinn og skömmu síðar voru gestirnir komnir í forystu eftir þetta skemmtilega mark frá Sæjunni Björnsdóttur. Hún ákvað að nýta sér vindinn og vaða af löngu færi, boltinn söng í netinu og Sæjun tryggði þarna Þrótti endurkomu sigur á Hásteinsvelli.